Ӗҫлекен ҫыннӑн шалӑвӗ вӑхӑтлӑ та тивӗҫлӗ пулмалла. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне Чӑваш Енри 26 пӗрлешӗвӗн 1258 ҫын умӗнче 40 миллион тенкӗ ытла парӑм пуҫтарӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫламӗнчипе танлаштарсан ку 31% сахалтарах. Ҫак шуххисепе шалӑва вӑхӑтра тата туллин тӳленине тӗрӗслекен комисси ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта ӗҫ укҫине вӑхӑтра паманнипе республикӑри патшалӑх ӗҫ инспекцине 418 ҫӑхав ҫитернӗ. Иртнӗ ҫулта ҫак вӑхӑтра 650 ытла пулнӑ. Раҫҫей ӗҫ саккунне пӑснӑшӑн 108 ҫынна, 47 предприятие, 21 усламҫӑна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. 2 миллион ытла тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Икӗ ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарма следстви уйрӑмне материалсем ярса панӑ. Инспекци ӗҫченӗсем графикпа килӗшӳллӗн предприяти ертӳҫисемпе тӗл пулаҫҫӗ. Парӑма татмаллине аса илтереҫҫӗ. Парӑмсӑр пӗрлешӳсен паха опычӗпе усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Чӑваш бройлерӗ, сӑмахран, 36 ҫынна 1 миллион та 700 пин тенке яхӑн тӳлеймест. Парӑма татма предприяти пурлӑхне сутма палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра хакне палӑртаҫҫӗ. Парӑма кӑҫал татӑпӑр, терӗ конкурс ертӳҫи Борис Литти. Тепӗр ҫивӗч ыйту строительство тытӑмӗнче ӗҫ параканпа килӗшӳ ҫирӗплетмесӗрех шалу илекенсен хисепне чакарасси. Ку тӗлӗшпе строительство министерствинче ӗҫ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсене вӗсем тӑрӑ шыв ҫине кӑлараҫҫӗ. Ӗҫ сыхлавне пӑхӑнса ӗҫлеменнипе ҫынсем вилнӗ тӗслӗхсем те пур. Ун чухне ҫемьесем патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр юлаҫҫӗ. Олег Николаев ку тӗрӗсмарлӑха пӗтерме саккун пӑсакансене ҫирӗпрех явап тыттармаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.